Ҫитес ултӑ ҫул хулара мӗнле автобуссем чупӗҫ? Ҫынсене мӗнле тимӗр утсем турттарӗҫ? Транспорт шучӗ ӳсӗ е чакӗ? Ҫак тата ытти ыйтӑва Чӑваш Республикин Министрсен Кабинечӗн ларӑвӗнче сӳтсе яврӗҫ. Шупашкарта ҫӳрекен маршрутсенчи тарифа хула администрацийӗ йӗркелесе пынӑ. Малашне вара ҫул хакне республикӑри Министрсен Кабинечӗ палӑртӗ. Ҫакӑ тепӗр ҫултан вӑя кӗрӗ. Хальлӗхе тӗп хуламӑрта 23 авто тата 17 троллейбус маршручӗ. Тӑтӑшах турттаракан транспорт хатӗрӗсен йышӗнче вара 201 троллейбуспа 275 автобус тӑраҫҫӗ. Ҫитес ултӑ ҫулта хисепсем ылмашӗҫ. 2029-мӗш ҫул тӗлне троллейбуссен шучӗ ӳсет. Пурӗ 277 пулӗ, автобуссен вара сахалланӗҫ. Ҫак хисеп 191-пе танлашӗ. Транспорт маршручӗсене майӗпен ылмаштарса пырӗҫ. Палӑртмалла, ҫынсен шухӑшӗсене те шута илӗҫ. Пӗрремӗш улшӑнусене 2024-мӗш ҫул пуҫламӑшӗнче тума палӑртрӗҫ. Пӗр-пӗр техникӑна тӗрӗслеттерес тесен пур ҫӗрте те тӗрлӗрен тӑкакланма тивет. Ҫитес ҫултан вара хула администрацийӗ палӑртнӑ хакран ӳстерме юрамӗ. Татьяна Матросова, Милена Алексеева, Юрий Марков, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ.